Kekelengen ni Tuhan, teks Masmur enda lit je dua kejadin si perlu kari jadi cataten man banta. Gelah sidat kari engkai maka bagenda pertoton pemasmur. Adi si nandai pertoton enda, e me tedeh kal atena ndahi rumah Tuhan, merincuh kal ia ndahi rumah Tuhan, tendina pe ersura-sura nandangi Dibata, morah kal atena deher rumah Tuhan saja. E maka natap perik tuan si rasar bas gereja pe lebih atena morahna. Uga maka sempat bage, bage kin? Cemburu ia man perik pe bage. Emban merhatna ia tading i rumah pertoton. Di belakang cerita enda lit dua cerita si harus sipahami. Cerita si pertama, e me Korah. Korah enda kesusuren Lewi. E maka kesusuren Korah enda lit ka anak-anak si Korah, bage ya. Korah enda pernah berontak nandangi Musa ras Harun. Cemburu ia erkiteken la dat posisi ia i bas rumah pertoton. E maka ikerahkenna pemberontaken guna menggulingken pemerintahen Musa dan Harun. Tah la pernah begindu e. Kepeken bas gereja enda pe lit kang bage. Cemburu itu bisa mendatangkan banyak perkara baru. Terjadi kecemburuan bas Korah, tah merincuh, tah morah atena, ntah kai gia, lit sura-surana ndabuhken Musa ras Harun si mimpin bangsa Israel dalam perjalanan padang gurun. Memang melala kang kin salah Musa ras Harun enda. Musa pe pernah kang tensin, Musa pe pernah kang merawa, pernah kang ia mbenceng begelah. Ma pernah bacandu e? Sempat pekpekna lingling batu ban emosi ia. Memang lit nge salahna. E maka kecemburuan Korah enda igerakkenna massa guna menggulingken Harun ras Musa. Enda pe jadi catatan penting kang banta. Akhirna mate si Korah enda telen taneh, regat taneh, gedap ia ku bas. Lit pe salah serayan e, ula pegalang-galangndu, asal pilih Dibata ia, banci jadi ngenante Dibata bana. Lepak pe ia adi enggo pilih Tuhan, ola kam macam-macam. Apa boleh buat, ini Alkitab. Bukan Christmas yang bilang. Jelma si pilih Tuhan e bukan selamanya orang terbaik. Kalak si pilih Tuhan e labo jelma si la ercacat. Banci jadi arah keterbatasan dan kecacatannya, dia dipilih oleh Tuhan. Bukan supaya dia yang menonjol, tapi gelah kuasa Dibata jauh lebih teridah arah kebodohenna. E kap maka lo perlu kita bertarung kal pemilihen pertua diaken enda. Labo kalak jago lalap pilih Tuhan, banci jadi kalak motu pe pilihna, gelah teridah GBKP enda erkiteken Tuhan maka mejile, la erkiteken kita si erpemeteh. Mesiangkan kita, gitu ya. Ula kari pas pemilih, anak akai kin maka terpilih, ganjangen sekolahku nindu, ganjangen gia dia te Tuhan gua bandu. Labo aku pandita si mantapna GBKP enda. Ndoh buen pandita jegauna sapu. Mbestangen, jilen, erpemeteh, erpengalamen, erkai pe. E gia gua bandu, adi e nina Tuhan. Em si ras-rasken bage. E maka aku pe labo kupandangi kerina teman kerjaku. Labo kupandangi kam perpulungen. Si ajar-ajaren bage kin dahinta. Enda masa-masa pemilihen pertua diaken, hati-hati. Ula sempat gara-gara tunggungen si akap kita, si pemejin temanta. Pan taneh enda kam kari. Buktina, Korah gedap. Lang jelas nge lit salah Musa. Aku bukan membela orang bersalah, bukan. Tapi harus yakini bahwa ketika Tuhan bekerja, kekurangan dan keterbatasan manusia tidak akan menghentikan kemahabesaran Tuhan. Lang Tuhan ah pe tehna ngapai kita manusia enda pentar tah lang. Tuhan pe tehsa. Itu satu. E maka, akhirna Korah tidak pernah menjadi pemimpin Israel. Tapi anak-anak Bani Korah, gitu ya. Masapken Tuhan sada generasi, anak kempuna. Anak kempu si Korah menulissa teks bacanta sekalenda. Jadi labo si Korah ndai. Orang yang diizinkan Tuhan memuji dia, bukan orang yang tidak punya keterbatasan, bukan orang yang sempurna, tapi orang yang motifnya benar. Anak-anak si Korah, adi cek-cek ari tulis enda, kerinduannya bukan jabatan si Musa, tapi tedeh pe ku rumahndu, Tuhan. Beda. Adi nini bulangna ndai, jabatan Musa ras Harun tena morah, anak-anak si Korah, si tedeh atena, jumpa ras Tuhan. Beda. Oke, masuk teks kedua. Enda isadur atau ditulis mirip kal Mazmur 84 enda ndai ras, apa ya, tulisan-tulisan Raja Daud. Bagenda kal gaya Raja Daud adi erban kesaksian atau puisi atau tulisan. Ternyata prinsip yang dituliskan oleh Raja Daud enda mengangkat pengalaman pribadina ras mengangkat pengalaman anak-anak si Korah. Daud enda pe pernah erdosa, maka tehndu. Metehndu kai dosa Daud? Ya, biasana kalak Karo dosa ise pe kak teksang. Dosa Daud tertulis gape. Adi kalak Karo dosa kalak metehna kerina. Si la tertulis e pe mon-mon banci sibelasken. Dosa Daud pernah lit. Morah atena si la perlu, bukai. Aturna sada skenario guna ndatken sura-surana. Amin gia skenario ndai lit perjahatna. Morah atena bulangen ndehara panglimana. Suruhna panglimana erperang arah lebe, masuk ku tim-tim bagelah. Dengan janji, mulih kari tim-tim nari naik pangkatndu jadi brigjen. Bage. Mate anaknda, empoina ndehara brigjen nda, gancih abu nina. Secara adat, jadi pahlawan ka nge Raja Daud e, tapi secara motif seh macikna bage. Mejile dalam tampilan, lat-lat bas sura-sura. Kam pernah kang bage? Mejile kal ranandu tapi lain garangenndu bage, pernah? Kam pernah? Ntah lit nge jelma pernah promosikenndu tempa tapi erikndu arah pudi, pernah? Atau pernah jelma pujikenndu tapi lain garangenndu, lit? Gaya Daud me, gaya Daud. Enda situhuna trik lama, tapi berulang ke zaman modern. E maka, eteh kalak taki Daud enda dungna, e maka muncul ka pemberontaken yang dipimpin oleh Absalom. E maka terpaksa nggerbul Raja Daud i tengah kota nari melarikan diri. Erkiteken biasana pe adi lit pergutulta terpaksa angkat sebuni, mege kin melarikan diri. Sebab kalak si lit pergutulna uga pe beluhna muniken lat-lat, la kap pernah tenang nggeluh. Ise pe pagi kita, adi lit gutulta, la pe teh kalak birawanen kita usur, seolah-olah lit lalap si ngeteh, bage. E maka dungna kalak gutul enda lit lap buni-bunina, la pe darami kalak. Lit lap man si man tamburen, la pe uru-uru kalak. Terpaksa usur tempa melariken diri, la pe lit si ngayak-ngayaksa. Terpaksa usur ban alasen, langa pe lit si ngoratisa. Tamburi me enda usur sesuatu langa pe lit si nuduhkenca. Kam pernah kang lit buni-bunindu la pe darami kalak? Ula kerla kam tenang asa metua maksudku. Perbualenda la pe teh kalak, la banci jore. Aku pernah reh ku rumahta Sukamakmur sekalak perbapan, Mamre GBKP. Mamre. Tapi la banci kuataken gelarna ras jelmana ise, karena itu memang kode etik kami sebagai konselor, tidak boleh dibuka identitas orang. Lit sekalak Mamre ku rumahta, mejile kal motorna. Erga-erga 700 juta. Dahin aku ku Sukamakmur, tupung e aku direktur retreat center. Cakap-cakap, cakap-cakap. Totoken sitik aku pendeta nina. Engkai maka man totonken bang ningku. Aku enggo 4 bulan enda la tunduh-tunduh pendeta nina. Mesera kal aku medem, kurang kal aku tenangna nina. Lit kuakap serangan jantungku enda, tinggi kal debar jantungku pendeta nina. Kudadap tan. Memang bagi patam-patam e kakin, tutup tup, cak tutup tup, cak tutup tup, bage lalap je. Uga banci tunduh di jantung pe patam-patam jam 2 berngi. Cek urati, kai kin pinakitndu bang ningku, enggo ma kuperiksa la lit pendeta nina. Entah lit imbangndu ningku. Labo lit pendeta, aku rajin kang nyumbang pe, sosialis kang aku jelmana nina. Termasuk rajin nge aku gereja enda pe pendeta nina. Kakakndu pe bagena ka. Ntah lit pajoh-pajohenndu bang ningku ka. Ntah lit kin begundu ningku ka. Pengian dagingndu ras si deban lang pendeta nina. E gia kai kin dahinndu bang ningku, tah melala kin je saingen bisnisndu ningku ka. Aku memang erbisnis pendeta. Kontraktor aku nina. Oh, pantas. E maka motorna mahal-mahal. Terakhir katakenna, situhuna aku sebaya ras abangndu pendeta nina ka. Ras datasenndu kal ras kami nai sekolah. Abangndu jadi dokter spesialis, aku muat S2 bidang arsitek. Oh, pantaslah. Ja kam sekolah bang ningku, Australia nina. 3 tahun kam jah. 8 tahun nina. Maka 8 tahun kal muat master ningku. Aturna me 2 tahun ningku. Ia nca dung aku muat master, jah ka aku erdahin. Ikut kaka ningku, lang nina. Cikorati ia terdauhen, ula kitik ukurndu ya bang ningku. 8 tahun kam Australia sisada. Ula sangkut ukurndu, ula melus bulung-bulung kerangen. Lit nge dosandu, awakndu nari ku teroh ningku. Nderkuh ia. Kepeken sanga ia erdua jabu la ia setia. Ise pe la ngetehsa. Ndeharana pe la meteh. Nande bapana pe la meteh. Ise pe la meteh. Tapi la tenang jantungku pendeta nina. Begitulah dosa. Ise pe la metehsa teman. Tapi ula kapndu banci kam tenang asa mate, la banci. Tidak akan. Sada nca dalanna, robah. Lang asa mate la tenang jelma, uga pe beluhna muniken latla. Catat itu baik-baik. Ula kencang secara tersembunyi, terselubung. Secantik apapun, robah ngenca dalanna. Lepak aku Tuhan ningen, bage cada orang. Daud, ise pe lo meteh e, sempat ia gutul. La tenang tendina. Dia merasa dimusuhi oleh siapapun. Dia merasa dikucilkan. Padahal ia raja, tapi la tenang tendina. Terpaksa ia kiam dari kerajaannya, berdiam di luar kota Jerusalem. Di luar kota me tulisna enda, Tuhan, tedeh kal ateku rumah pertotonndu. Kadaingku pe lit, Tuhan, kuasangku pe lit, ertangku pe lit, pangkatku Tanganku pe oke, tampangku juga oke, anggotaku melala, juak-juakku mbue, pasukanku banyak, tapi linon tendingku taneh perlajangen enda," nina. Lit kam bage paksana e. Kadaindu pe lit, tapi la atendu malem. Metenget kam. Sia-sia geluh enda. Sekali ca ita nggeluh e pe la mejuah-juah. Langa adi pitu kali ndai ita nggeluh sekali enda sial, lo dalih. Enda enggo ka sekali ngenca la ka mejuah-juah, erkai kam je? Daud seh kana latihna. E maka enda me tulisna dalam perasaan keterasingan dan ketersendiriannya, perban lit lepakna. "Tedeh ateku Kam, Tuhan," nina. "Kadaingku pe lit, tapi la ateku malem. E ka ma orah kal ateku ngenen perik, kitik kal rumahna. Sada ingan tunduh kal ngenca tunduh bas asar perik ah. E gia banci ia bas rumah pertotonndu rasar, Tuhan," nina. Gua nari mekapndu e. "La padah galang, Tuhan, gelah enggo ndeher ras Kam saja," nina. Ini kan sebuah perenungan yang luar biasa. Ada banyak pencarian dalam hidup ini. Mbue perbeben geluh enda. Melala jelma tah kai deba banna la tenang tendina. Sekalenda erlajar kita arah Daud. "Kadaiku pe lit, Tuhan. Tapi lo lang-lang morahna ateku ngenen perik ah. Deher rumahndu e kal ia tunduh rasar ras pebelin-belin anakna," nina. Pikiren enda sengaja iangkat ras pebelinken kami. Karena Alkitab mengajar kita, begitulah efekna sirang ras Dibata. Sirang ras Dibata membawa rasa khawatir yang sangat besar. Nai i bas kitab Kejadin bindu 1 ras 3, itulisken Alkitab sada pesan. "Kerina buah batang kayu bas peken enda banci pan kam buahna, kecuali buah si tengah peken. Adi pan kam, mate kam," nina Tuhan. Bas kitab Kejadin bindu 3, ipan Hawa ras Adam buah ndai, la ia mate. Gua perbual nge Dibata e. Ternyata menurut Alkitab, kematian labo sirang kesah ras kula. Kematen menurut Alkitab labo sirang daging ras tendi. Tapi kematen sejati sirang kita ras Dibata tupung geluh denga. E maka labo mate Adam ras Hawa, erkesah denga nge ia, katial-katial denga nge ia ku jah ku jenda, panganina denga nge man lontong denga ka nge ia, nukur uis denga ka nge ia, mbangun rumah denga ka nge ia, mupus denga ka nge ia. La ia mate secara fisik, tapi tupung suruh Dibata ndarat Adam ras Hawa peken Eden nari, "Serko Adam," nina. "Cilaka kal aku, Tuhan, ula kal aku pelawes lebe-lebendu. Mate nge aku kari," nina. Alkitab memberi kesaksian bahwa kematian labo sirang tendi ras kula, tapi sirang ras Dibata. Karena sirang ras Dibata erbanca kerina bas geluhta enda tidak punya jaminan, tidak punya ketetapan. Piga-piga ahli filsafat menyebutkan, dunia ini dari awalnya sudah terjadi dalam kekacauan. E maka Kejadin bindu 1 ayat 1 ngatakenca, "Pada mulanya dunia ini gelap gulita, tidak berbentuk, kacau, kai pe la rator." Seorang ahli filsafat juga berkata seperti Plato, Aristoteles, Sokrates berkata, "Kita enda, dagingta enda pe berada dalam kekacauan. Manusia terdiri dari tubuh, jiwa, ras roh. Si telu e pe la sendalanen. Dagingndu lain sura-surana, merat ia man capcai, merat ia man lontong, merat ia empau, merat ia jumpa tuah. Jiwandu pengen ego, ada egonya, pengen naik, iangkat-angkat, ipuji-pujiken dan sebagainya. Kulanta la pe terpuji lo dalih, si penting asal seh merhatna, seh sura-surana. Roh lain ka pemindonna, tendi lain ka pemindonna. Coba, dagingta enda si terdiri tubuh, roh, dan jiwa saja, la seri selerana, doni pe bage. E maka, kita enda ada dalam kekacauan. Manusia butuh kal menenteramken si telu enda. Menenteramkan tubuh, roh, dan jiwanya. Si banci ngendaliken si telu enda, adi la jago, la dorek. Sebab bas dagingta enda pe enggo cabang telu, enda lain ka sura-surana, enda lain ka, enda lain ka ku jo, bage. E kap maka Paulus pernah ngerana, "Sura-surangku mehuli nge, tapi pendalanken dagingku enda si deban usur ayak-ayakna," nina. Kam lit nge bage? Kerina kita kalak Karo enda, yakin aku tehndu apai benar, apai salah, tapi pendalanken la bage. Ai tandana bas dagingndu saja pe enggo terjadi kekacauan berat. Uga nindu ngaturken kalak si deban, ngaturken bangsa enda, ngaturken dagingta pe ntah la ngasup. Merahat kita melias metami, si belasken usur ngeranan, kita jadi orang tua harus melias metami, harus bujur, ula gutul ninta. Kita sendiri pe usur rubat rumah. Otakta menyetujui bahwa bersahabat itu penting, tapi rubating lalap kita ban egonta. Lo teralokenta teman si la bagi ukur, padahal rata-rata kam si enggo pegawai negeri, etehndu maka teori leadership adalah tampung kerina jelma si la seri otakna ras kita, bekerja sama dengan orang yang berbeda karakternya, ola kita royalsa, ola ngambur-ngambur duit, etehndu nge secara otak, tapi nina dagingndu la bage. Ma tiap minggu kam megi kata Dibata, tapi tiap minggu kang lit imbangta rubat. Sieteh nge maka Kristus datang untuk melayani, bukan dilayani. Komitmenku nina otakndu, tapi bage kam masuk gereja enda kitik kang ukurndu la kam puji-pujiken. Melanai sendalanen otak ras daging e. Enggo di otak ras dagingndu pe la sendalanen, ras ise nari kam sendalanen? Mana mungkin kam sendalanen ras kalak si deban, adi otak, daging, kula, pusuh pe la sendalanen bas dagingta? Enda me si isadari Daud, ngeri kal sirang ras Kam e, Tuhan. La terjagangku kulangku, la terjagangku tendingku, la terjagangku otakku, Tuhan. Birawanen aku geluh enda. E maka sangap nari kalak si tading i rumah pertotonNdu, em pingko-pingko Daud enda. Dan ini hanya bisa akan diucapkan oleh perpulungen Sempat Arih, adi angkandu perbeben dirindu. Kenal dulu diri kita. Kita membangun rumah pertoton enda untuk apa? Apakah kam betul-betul rindu seperti Daud ini? La kapndu lit ingan cendong si deban? Atau mela kam ketadingen gerejandu si kitikna Klasis Kampung Lalang enda? Jika itu yang membuat kam membangun, berarti gereja ini dibangun atas dasar ego. Tapi ban tedehna atendu Tuhan, kam me Raja Daud wari enda. Tuhan, la kueteh ingan si deban lain arah Kam. Bisa nggak kita menyadari ini? Pertanyaanku gundari, metenang kam geluh? Atau erdrama kita buen? Coba kam jawab dalam hatindu. Metenang nge kam atau erdrama kam buen? Ula jenda uekenndu. Rumah kari jabapndu pertanyaan enda. Gelah kal teks khotbahta enda, Tuhan, morah ateku jumpa ras Kam. La lit ingan cio ja pe doni enda, Tuhan. Banci jadi, lit nge sura-surandu, lit nge si manayakenndu geluh enda, lit si enggo seh, lit si lenga. Cuba lebe jabapndu man bandu, ula man kami. Memalem nge atendu tupung seh sura-surandu e? Adi nina kalak Karo, seh sura-sura, turah sinanga. E seh e ya, apalagi la seh gula mehen kap pe. Seh pe la ateta malem. E kap maka ula salah motif hidup ningku e. Kami kalak Karo-Karo enda pe pernah nge bage, erjabu aku pagi bangku beru Ginting ah, enggo me aku tenang ateku. Lit ka beru Ginting bangku kal pagi mama Karo ah, enggo me aku mejuah-juah atena, encabana maka enggo kertang. Usur-usur melas ngadi ningen mbiar ka kita cakapken kalak. Sirang ningen banci lanai lit tanah kerah doni enda. Terusken erjabu ningen sedakna lo main-main. Erah mbulu matandu e teridah piga-piga. Aku dahndu pitu lapis matangku. Lit nge jelma enda tampilan anca mantap, bas medakdak maka tahndu. E maka kalak si bage reh terkelekna terpaksa dramana. Adi la ia erdrama ketahuan. E maka terpaksa jago erdrama gelah ola tereteh ermasalah. E maka terpaksa reh buena dramata reh latihna geluh enda. Kalak si sirang ras Dibata birawanna mekelek. E kap maka ncapan Adam ras Hawa buah si tengah peken. Lo lit si ngerawai ia, lo lit si nuduhsa, lo lit si menghakimisa, lo lit tim verifikasi reh, labo reh OJK, labo reh enda akuntan publik. Bage pan Adam ras Hawa terpaksa ia cebuni maka tehna. Cebuni. Si ndaramisa pe lo lit, labo lit ndarat surat anak enda, apa ya, DPO. La lit e. Memang adi enggo salah enda, la kin pe darami kalak birawanen. Maka cebuni ia balik batang kayu. Reh Tuhan dalan-dalan. Tuhan ndai dalan-dalan kareben, Dibatanta dahndu sor ka ia bagi anak binjenda, JJS nina, jalan-jalan sore. Jalan-jalan sore pe Yesus enggo birawanen ka ndu apa, Adam ras Hawa. Adi langa jenda ia erdosa, jumpa ras Tuhan e, seh manisna. Tapi nca erdosa, jumpa ras Tuhan e, kebiaren kal tempa. E maka reh Tuhan, "O Adam, i ja kam nako?" nina. Mejile kal penungkunen Tuhan e, "Ja kam nako?" nina. Tahndu kai jabapen Adam? "Cebuni aku, Tuhan, mbiar aku," nina. "La ka lit si ndarami kam," nina Tuhan. "La ka lit si ngerawai kam." "Manjang-anjang aku, Tuhan," nina. Lo lit si ngatakenca ia mejin. Lo lit si ngatakenca gua kin kuena ning kalak e. Ngeri kin siakap ngenen banta adi enggo lepak enda.